Sebelum nonton video ini, jangan lupa di subrek ya. Timbang subrek, masa ilok kagak pada mau. Nah, mumpung kagak ada orang nih, mancing. Mudah-mudahan dapat ikan betok ya Allah. Nah, kita masuk dulu nih. Masuk. Tempat masuk dulu sini. Masuk. Sini. Duduk. Woi, ngapain lu mancing di empang gua lu? Ah, enak aja lu. Jangan kabur lu. Ya. Lu nggak jadi begini, nih. Dek, ya Allah, iya, makin jadi dah. Ya Allah. Hei, bucin. Lu masih kenal gua kagak? Kagak kenal gua malu. Markona no. Mana Markona? Ya, dia Markona udah kenal lu. Mana Markona? Markona lu. Apa-apa lu, merek apa nih bocah? Hei, Dek, lu sebenarnya waras kagak sih? Ya, baru bocah mau mulain. Ya Allah. Bocah, kalau demen sama cewek jangan begitu. Lu bilangin lu sembarangan banget lu. Kagak ngerti amat lu. Dengerin tuh, Black. Bocah. Lagian juga si Markona pulang lu udah pulang ke kampung. Oh no. Pulang kampung. Iya, lagian ngapain masih sayangin aja. Markona. Markona. Itu bocah bagaimana jadinya? Kejar jangan nih. Kalau kata gua mah mending kita pulang aja deh yuk. Yaudah yuk ah. Bagaimana kita ntar malam sama dia? Oke. Ayo. Ah, jalan bener. Gara-gara orang nih. Debel gua. Nah juga si Degol ya. Lah, ono si Bagol. Oh ya. Oi, Gol. Ngapain dia? Iya, ngapa? Ngapain lu? Ini gara-gara mancing. Habis dari mana lu pada? Oh, tadi gua habis ketemu si Degleng. Degleng apa? Bener-bener gila itu bocah. Kata. Buset, bener-bener dah. Kagak habis pikir gua gara-gara si Markona. Hah. Aduh, mana udah sore nih. Iya. Lu mau kemana, Gol? Ada habis mancing. Mau balik gua yuk. Ayo pulang ya. Ayo. Sore nih. Ntar dah gua ceritain dah, ntar malam dah. Apa kagak besok? Markona, abang sayang sama Markona. Markona, mana Markona? Markona, abang makin sayang sama Markona. Siapa tuh menangis? Markona. Siapa dia? Abang makin sayang sama Markona. Siapa dia? Markona, siapa Markona. Ya? Siapa dia? Siapa tuh? Kayaknya ada yang ngintip nih. Rumahnya ada yang ngambil Markona nih. Mana nih? Nah, siapa tuh? Gua kabur ah. Buset, sedih. Apa ini bocah? Woi, mau kemana lu? Woi, Deglek. Sini lu. Buset. Si Deglek. Aduh, bocah bener-bener bocah bego. Aduh. Aduh, mau kemana lagi tuh bocah? Aduh. Deglek. Aduh. Deglek. Herat itu bocah. Astagfirullahaladzim. Deglek. Nyesel gue, Glek. Ceritain ke lu kalau begini caranya mah. Kalau begini gua kudu ceritain sama si Panjel sama si Bagol nih. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ngapa lu? Ngorong-ngorong amat lu. Deglek, Jul. Ngapa? Aduh, si Deglek. Kenapa? Si Deglek tadi gua kejar-kejar, mana tahu-tahu sendiri. Aduh. Terus orang kemanain tuh? Kagak tahu gua. Udah capek gua. Mendingan itu mana gua tegrek kagak kena. Jangan-jangan gara-gara cerita kita tadi. Emang juga gara-gara cerita yang tadi. Aduh, gua kesian banget dah, mana bapaknya jarang di rumah. Iya juga ya. Aduh, makin jani nih bocah ngayapnya. Aduh, kesian juga. Gua punya solusinya nih. Gimana? Satu-satunya jalan itu bocah harus ketemu tuh sama si Markona tuh. Lah kan si Markona di kampung. Iya juga ya. Betul. Iya juga ya. Satu-satunya jalan kita harus nemuin dia sama Markona. Ntar dulu dah, gue pikirin dulu. Hah, cakep solusi lu nih. Belum nemu. Buset, lu biarin gue aja yang mikir. Hah, blow on lu kayak si Dek. Nah, ini pasti dapat nih ide nih. Embung. Lah. Nah, gue punya solusi nih. Ah, bohong lu. Sini, sini. Jadi gini, satu-satunya jalan kita kudu nemuin tuh bapak si Warkona. Bener juga tuh, Jol. Pokoknya kalau kita udah ketemu tuh bapaknya Warkona, mau kata apa kayak juga, yang penting kita udah usaha. Bener-bener. Biarin dong kalau emang kagak anu tuh bapaknya tetep kokoh sama kagak bisa pulang. Biarin dah si Deglek yang begitu dah. Yaudah Jol, kita cari dia kemana meratnya. Siapa? Daripada dia digarok sama Satpol PP. Siapa? Nah, si Deglek buset. Ayo kita cari. Tadi dia kemana meratnya? Ngulon. Yaudah yuk. Ayo. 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 Markona, abang makin sayang sama Markona. Oh. Markona, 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 Markona. Markona, Markona, yes, Markona. Markona, Markona. Ah, abang tiduran dulu, Neng. Markona. Bisa lari itu di atas. Markona. Markona. Duh, kok bisa lari itu? Bujuk Bu Neng dah. Ah, Markona. Markona. Ngapain lari di atas itu? Ah, Markona. Itu mah burung gaul, bukan Markona. Aduh, Markona, Markona. Markona, Markona, ah, Markona, itu mah bukan Markona, burung gaok. Ya benar, Markona, Markona. Wait, kayaknya Markona, nah. Markona, tunggu abang. Anjir, kalau kayaknya ada noh. Lek. Mana dia ya? Alah, capek gua. Dulu. Sini lek mau kemana merahnya ya? Aduh. Markona, tunggu Markona.